Bienvenidos valientes oyentes al círculo de luz y sombras donde los relatos cobran vida entre las llamas. Esto es Fogatas Fantasma. En este destello inicial, te invito a sumergirte en el preludio de nuestras historias, un espacio donde el terror se entrelaza con lo desconocido. Aquí, donde el crujido del fuego se mezcla con un susurro inexplicable, eres bienvenido a acercarte y calentar tus huesos frente a esta fogata, mientras tu mente se adentra en lo profundo de lo paranormal. Así que, arrástrate hasta el borde de tu asiento, envuélvete en una manta de noche y prepárate para ser transportado a un mundo de sombras, las cuales jugarán y te contarán historias que nunca mueren. Enciende la llama, apaga las luces y déjame susurrarte historias que harán que tus sueños o pesadillas se vuelvan realidad. ¿Estás listo? Que comience Fogata Fantasma.